Khayāshi paiya pastor khani, kala deacon board, kala amei ngarā, ojā ngarā, achon ngarā nathum saikorali Khristawui mingli iwui shimkhur salam sādalei. Kashinakha seihā sāsa. Varivarā nali ningshida masotmidalei. Tangkhul Baptist Church Bangalore li Sunday ngathor kachida pastor kala ojā ngarābingli khamathā tui mang eina nana matuikhangasak chiwui vang nali masotmidalei. Aja ngathorla narao ina nawui tui sākhi sākidalei. Varivarā nawui sokhami atam sāngasakmilu. Matuikida khalei narao iwui tunglila Varivarā nawui sokhami male khamathā chi shongasakmilu. Kala nganākida khalei saikoralila nawui sokhami atam sāngasakmilu da Jishuwui ming china seihā kasāna. Amen. Aja ina matuiki kaji tuipongna hope kajiwui maramli matuira. Ngasotnao akhana lam mathālāk eina pāmihaira. Ava ngarābingna lāsak eina lam mathālāk eina sāmihaira, chiwui vang ningkashi kachungkha midalei. Ina hi samphang chaohaira, kala i kashung chaohaira kaji maningmana da Paulna Philippianaobingli hāngda khalei hi khikhala? Thihailaga ringli shokki kajiwui sāmanva chili kahāngna wo. Paulna hāngda khalei hi thihailaga ringkashok chiwui sāman chi, i samphang chaohaira kaji maningmana, i kashung chaohaira kaji maningmana, kha sāman chi samphangkhavai ina hotnāchingda lei da Paulna kahāngna. Ivānaobing, Philippianaobing, sāman chi samphangkhavai ina thuikahai mirin chi malaihailaga kharing chi vāshungkhavai ina hotnāchingda lei da Paulna kahāng tuina. Paul hi Benjaminwui shimkhurli kapharā Israelnao akhana da hānga. A hila ainli kala lawli lumsanglāk eina okathuiya mi akha ngasāhaokida Vareshinaobingli reikakhareka mi akha ngasāsai. Shongfali, Damascus shongfali Varivarana Manglā Kathara china awui wuklungli rāmatuimida, a mirin khangachei kaho chi samphangda, ana ringda khalei hiva, iwui mashun, iwui ain hina okathui hili ina hiyākha themda sālala, kazingram i thihailaga hi mashun hina i kazingram makāpaimaleimate kaji awui ninglila shānkakhui Manglā Kathara china ali rākhamatui samphanga. Awui mirin ana chakshilāk eina okthui kasā Vareshinaobingli rekhareklaga, sāthatlila zanglaga okthui kasā mirin chi ana machutlaga, hi maphāmana, thuikahai mirin chi katonga chi malaihailaga, awui kharing kala sāman chi thihailaga ringshokluishitra kajiwui kachihān chi ana Philippianaobingli kakapi chithina. Mikumowui mirinli kachihān hina ithumli ringphāngasaka. Kala ot sāngaingasaka, shongza ngakuingasaka, kala khangahānli zangngasaka. Mirin atazang chi leingasaka. Kachihān hi khikhala? Makatheiya ot chili samphanglākra da kahon. Kala shitkasangwui alungli akhama kaho mirin ringphāra da kachihān. Hili kachihān hoi. Paulna, i thihailaga i ringshokluishira kajiwui kachihān. Amik eina matheilala, ana chi kachihān leichaohaokida, kathi kharing, thilala ringlala, jail li pamlala, Varivarāli wui vang i thilala ringra kajiwui kachihān, makathei otli kahon chili kachihān hoi. Bangalore hili ithum lairik katamnaobing, ot kasānaobing, lei kasānaobing, mi kachungkha hili pamda lei. Kachichāwui kachihān, kachichāwui ningrin, kharin chi leiserlaga ithum hili ot sāda lei. Ithumna Varivarali hamsanglaga, nawui kharin chi Varivarali chihānlaga, na ina ot sāda leiakha, na kachangkhat athei matheira. Mikumo hi, okathui hili kachihān makhaleiya mibing chiva thingrong phorthat kahai thāda shimānhaora ji. Job chapter 11 verse 10 chili hāngda lei. Kachihān makhaleiya mi chiya, ithumna okathui hili thangkachida mi ngakhakthida khalei hi 4400 shikha hi ngakhakthida leida phāshokda lei. Kayākha tākhanar khala, Varivarali kachihān makhaleiya mirin, mi chiyākha, zingkum akhali mi kayākha chi thida leira, thangkhali thing mati lāngda mi thida leiakhava. Chieina ina hāngkhangai panava, ithum Vareshinao akha sāda kachihān khaleiya mi avava ngasāphalungra, ithum hotnāsersa kaji hi hāngngai. Thākha ithum Vareshinao akha sāda kathāda kachihān leipaira? Ithumwui mirinli dream haklāk kahaiya mi avava ngasāphalungra. Nawui zakhamaza haklāk kahaiya mi ngasāphalungra. Kala ning haklāk kahaiya mi akha ngasāphalungra. Kala nawui ningrin, nawui kharin chili vāshungkhavai na mangasāmlākla, muthutlaga ot chi vāshungkhavai hotnāphalungra. Mirin hi haklāk eina samphangra da phaningphalungra. Hotkhanā leiphalungra. Akhamawui vang ithum machutphalungra. Akhamawui vang, the best preparation, akhamawui vang kaji aja sālu kajina. Aja. Ithum khangachāwui kasā thāda masāphalungmara. Kala khangachāwui okathui thāda ithum maokthuiphalungmara. Akhamawui vang ithum ngaranphalungra. Akhama ringphākhangaibing ajava chotra, kha hotnāra. Phaolāk kahaiya famous Brazilian Pele wui, footballer Pele wui khararchan nathumna shāching haira. Awui mirinli ana kathāda success sākhala, ana kahāng lei. Success hiva accident maningmana, kha hiva hard work, kala labor, kapā, kala hokkhanā living sacrifice hi zanglāka. Kala nana ina ot sāda khalei chili leishilāk eina sālu da hānga yang, chithākha nawui mi success kaho chi nawui mirinli samphangra kaji Pele nala awui mirinli khayākakā chi kaho samphanga. Chieina ithumwui mirinli, ithum kharin leilakha, pingpanglāk eina, nawui kharin chili leishilaga, nawui ot kasā chili leishilaga, ithum hotnāphalungra. Chieina, okathui hili miyur kathum lei chi. Winner, loser, kala drifters da kathum lei chi. Khayuiya mibing chiva, atazang ngavālaga ot kasā mi chi khayuiyana chi. Goal ningrin kharin chi leilakha, kharinga mi, kala yang pangshap Varivarali hamsanglaga ot kasā mibing chi khayuiya mirin samphanga chi. Loser, athum hi kachikathā mi khala jiakha kharinva lei chi, target la, haklāk eina goal la lei china. Kha okathui hili kachot kachāng ringkashi hi ngavāser china. Chili makhāngrala thākahaibing, give up sākahaibing chi, chibing chili loser hoi chi. Kala khanaowali drifters kaji hi, yuiung yuivālaga goal makhaleiya mi, kala directions, mirinli direction makhaleiya mi chi, chikathā mi chi, ni chi. Na kachi pāng sāra khala. Kha Bible na kahāngva, mirinli khani lei chi, Jishuwui mila, Chiphiwui mi. Sāman samkaphang mila, masamkaphang mi. Kazingramwui mila, meifawui mi. Kahowui naola, tangkhamangwui mi. Ngatangmi kahai mila, sāman masamkaphang mi. Na kachi pāng sāra khala. Varivarana na ili hokakhui hiva plan purpose leisera. Na kachi pāng sāra khala, nana kapangkhuiki kajina. Ithum okathui hili, hunakha Bangalore hili ithum rākapam hili, na kachi pāng sāra khala. Nana ringda khalei chi, nawui thuikahai mirin chi maphaninglu kajina Paulna hāngda khaleiva. Kha nawui mangā shong ringphākida khalei chili, kharing chili vāshung khavai hotnāchinglu kaji hi Paulna aja ithumli remind sāda lei. Chieina ithum Vareshinao akha sāda, ithumwui mirin kachangkhat hiva thihailaga ringkashok kaji hina khamataiyana. Chiwui vang eina Paulna hāngda khaleina. I sāman chi samphang chaohaira kaji maningmana, i kashung chaohaira kaji maningmana. Kha Varivarana ili sāman chi samphang, thangkha i thangkhava ili sāman chi milākra kajiwui kachihān chi Paulna honchingching eina Varivarali ngarailaga kathing kharing maphākhuila jail li pamranu, Varivarali ning ringkaphā khamathān chi leilaga thilala ringlala Varivarawui vang ringra da okthui. Ithumwui mirin hi blind maningmana, ithumwui shitkasang hi. Ithumwui Vareshi hiva blind maninglākmana. Ithumwui shitkasang, ithumwui kachihān hiva atang Pelena ring, awui mirinli success hiva accident maningmana kaji thāda, ithumwui mirin hila blind maningmana, ithumwui okthuida khalei. Ithum purpose leilāk eina Varivarana ithumli chihokharā hi, ithum sāman samkaphanga mi avava ngasāsa. Okathui hili hunakha okthuida leilaga, ithum Varivarawui vang ot sāsa. Khamashunga ot chi sāsa, nawui thuikahai, iwui thuikahai chi malaiserhailaga, Varivarali hamsanglaga, ithum sāman samkaphanga mi avava ngasāsa. Kachihānwui ura chi, Vareli nathumna shitkasang kachihān khaleiwui sokhami chi, kala Manglā Katharawui pangshap eina nathumwui phākhameiya, horkhameiya mirin chi nathumli khamathān kala chingri kahai chi nathum saikorali pemichingranu.